Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. Le direct radio avec Kayanm FM, Kayanm FM. Avec Dany sur ta radio. Kayanm FM. Kayanm FM. Il est exactement 17 heures à l'île de la Réunion sur Kayanm FM. Tout à l'heure, on va s'écouter Daddy Yankee. On aura également donc Admiral T en featuring avec Stony. On aura également le nouveau titre de Abdul. Ce sera tout à l'heure pendant la pause. Allez, deux numéros pour nous joindre, au 06 93 488 996 sur le standard de la radio. Pour les plus timides, ça se passe au 06 92 170 862, 06 92 170 862. Allez, tout de suite, le jeu des 5 secondes sur la radio. Et on enchaîne avec le jeu le ni allô ni bonjour. Jusqu'à 18 heures. Allez, tout de suite, le jeu des 5 secondes. On appelle Nadine sur le standard de la radio. Allez, c'est parti. Oui, allô ? Ah oui, allô, bonjour. Allô ? Allô ? Allô, allô ? Oui, vous m'entendez ? Oui, mi antann aou, effectivement. Nadine. Oui. Oui, mé bien, sé portab de Nadine ? Oui, c'est Nadine, oui. Oui, c'est Dany de Tropical After. Nou lé an dirèk, c'est Dany du Tropical After. Nou lé an dirèk à la radio cet après-midi sur Kayanm FM, Nadine. Oui. É mi apèl aou pou in jeu, i apèl le jeu des 5 secondes. Bah, comment se fait-il ou la gagn mon numéro ? Ah, bah, comment ça se fait ? Bah, parce que vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90, donc le 9 mai 2020 à 10 heures passées de 58 minutes et 59 secondes. Ah bon ? Bah oui. Ah bon ? Bah oui. Ah, d'accord. Ah, mé sûrement, oui. Sûrement, ou pé pa dir amoin sûrement, parske mi koné out nom de famiy. Ou vé mi dir le nom de famiy osi ? Oui, mé tant qu'à faire, hein, ah bah oui. Bon, le bon Nadine, du côté de Saint-Joseph. Hein ? Sa mèm, oui. Out numéro i fini par 24. Ben oui, ben, lé rar ke ben, jeu i apèl amoin, donk sé bizar. Oui, bizar, mé nou lé an dirèk à la radio, hein, donk si ou vé mi mèt le jingle, na pa de problèm. Ah, non, non, non. Ou vé mi mèt le jingle ? Non, non. Ah, moin, mi donn tout, moin. Ah non, mé pa tout. Bon, alors, mé pa tout. Nadine, oui, allez. Nadine, Nadine. Alors, donc, mi apèl aou pou le jeu des 5 secondes, parce que vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90, donc notamment la période sur les textos, hein, par message. Donc, néna une possibilité de ratrap aou en direct antenne, d'accord ? Donc, le jeu des 5 secondes. Mi ésplik aou un petit peu le concept du jeu des 5 secondes. Oui. Donc là, kom la apèl aou, donc la déza gagn le bon cadeau à l'hôtel Le Récif, d'accord ? Le bon, oui. Voilà. Sauf, oui, mi di bien sauf. Sauf. Oui. Il faut répondre. Atann la, oh, mé sauf ke, ben oui, néna toujour in sauf, néna toujour in mé, ouais. Mé sa pa donn in bon kado konmsa. Ah oui, néna toujour in mé. Ah oui. Bah oui. Ah, bon, le principe, donc, enfin, la difficulté, c'est de garder ce cadeau en direct. Donc, il faut répondre à cinq questions, deux thèmes au choix. Et il faut avoir, donc, les cinq bonnes réponses et de répondre avant les 5 secondes. Donc, une question égale 5 secondes. D'accord ? Oui. É si ou néna les cinq bonnes réponses, ou gingn, ou repar avèk le kado. Enfin, le bon kado. À l'hôtel Le Récif. É si mi répon pa lé sink késtion, mi répon ke... Pourquoi ? Sur les cinq, là, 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 non, sur les cinq, c'est cinq questions. En fait, faut répondre les cinq questions, faut avoir les cinq bonnes réponses. Ah, et c'est, ah ouais, d'accord. Ah, bah oui. Ah, Nadine, arèt fioné, hein. Ah, bon, alors. Non, ben, faut bien fioner. Après le confinement, faut bien fioner. Ouais, mais là, i gagn. Oui, mais aou, après le déconfinement, après le confinement, bon, voilà, aou gingn fioné, mais avec un animateur comme moi, gingn pa fioné, hein. Ah non, mi voi, mi voi, mé... Ah oui, surtout demoun Saint-Joseph, hein. Bon, on se calme, Nadine, hein. On se calme, Nadine, hein. Bon. Bon, allez, on se calme, allez, on se calme. Allez, question sérieuse. Alors, mi donn aou deux thèmes. Soit sur les métiers, d'accord, et professions, ou soit sur la science. Alors. Les métiers ou sur les La science, la science. La science, non, mais plutôt les métiers. Plutôt les métiers ? Ok. Oui. Alors, 2 secondes. Les métiers. Alors. Les métiers, bon. Alors, 2 secondes, hein. Mi choisis cinq questions au hasard. Un, deux, trois, quatre et cinq. Ok. Donc là, 2 secondes, hein, Nadine, hein. Alors, oui, le temps que mi sélectionne, justement, le temps que mi sélectionne, parce que l'ordinateur est un petit peu capricieux en ce moment. Comment ça se passe, ce confinement ? Enfin, ou déconfinement plutôt. Oui, enfin, déconfinement, pour moi, lé pa vréman déconfinement, moin lé toujours confiné, quoi. Comme moin néna une fille porteur d'handicap, donc mi préfèr pa tro déjà amenn ali à l'école, et puis voilà. Donc, mi préfèr rester confiné encore un petit peu pour l'instant, donc voilà. Voilà, d'accord. Mi atann encore un petit peu. Encore un petit peu. Bon, ou na rézon. Voilà. Moin osi, kan mèm, un petit peu. Alors, donc, mi mèt aou juste le temps derrière. Donc, est-ce que là, ou antann le temps ? Oui. Ok. Oui, mi antann. Bon, oui, néna les 5 secondes, hein. Oui. Ok. Alors, ou lé prèt, Nadine ? Allez, ben, nou va éséyé. Bon, allez, nou va éséyé. Comme nou la éséyé. Nou va éséyé. Alors, donc, sur les métiers, hein. Donc, comment il appelle une personne qui lave la vaisselle dans un restaurant ? Un plongeur. Ah, ben voilà. Alors, plongeur, ou lé sûr ? Oui. Ben, mi pans ke oui. Oui, c'est ça. Alors, deuxième question. Un médecin qui exerce la médecine auprès des malades et non en recherche en laboratoire. Un médecin, répète un petit coup, un... Alors, médecin qui exerce la médecine... Ah, trop tard. Oh, zut. C'était praticien. Ah. Ouais. Bon. Bon. Trop tard. Bon, on a eu quand même une bonne réponse, hein. Ouais, mais bon. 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 Bon, bah, tant pis, hein. Bah oui, hein, tant pis, Nadine, hein. Oh là là, on l'a vu. Bah, moi, non, moi, essayé. Bah oui. Au moins, on l'a essayé quand même. Ah, ou pé shant in ti morso, mi koné ou i èm shanté, la, hein. Ah bon ? Bah oui. Demoun Sin-Zo i shant sa. Ah, bah, lé vré, mé bon, mi trouv ke mi shant pa tro, moin. Arèt, oh. Nadine, koman i fé la ? Koman i di, koman i ral sa ? Non, mé la, i ral pi, la. I ral pi. Mèm apré le konfinman, i ral pi ? Non, pou linstan, i ral pi, non. Ay, ay, ay. Non. Bon, Nadine, an tou ka, si ou vé tant de shans sèt semèn ankor, ou anvoy Dany, DANY, par SMS au 80 90 pour le jeu des 5 secondes. C'est bon ? D'accord. C'est quoi le nom, Dany ? Dany, DANY, par SMS au 80 90. Voilà, donc si ou lé tiré au sort sèt semèn, nou apèl aou é nou refé le jeu, hein, donc avec deux thèmes différents également. Voilà, Nadine. Ok, bah, super, moin, retant ma shans. Bah oui. Voilà. Alors, est-ce qu'on a des petits messages à faire passer en direct à la radio, Nadine ? Oui, ben, moin néna in ti mésaz, konm i di, mi fé parti de l'association Trisomique 974 du Tampon. Donk, mi fé in ti koukou a tout l'association. É mi souèt azot, ben, bon kouraz. Sak néna dé zanfan portèr d'andikap, lé pa évidan. Donk, kouraz o momon, kouraz o nouvo pti ki vien d'arivé osi. Oui. É pi, ben, kouraz a, ben, a tout le monde, hein. Nou lé dékonfiné, mé i fo kan mèm, bon, fé atansion kan mèm. Oui. Donk, voilà, pi, ben, bonne reprise aussi à tout le monde de la petite île de Saint-Joseph, enfin, voilà, dans toute l'île, bonne reprise à tout le monde, et voilà. Ok. Voilà, voilà, le petit message. Voilà, le petit message est passé en tout cas, Nadine. Ben, lé bon, nou retrouv, é pi, ben, bonne fin d'après-midi aou. Ben, merci beaucoup aussi. Merci. Merci. Allez. É pi, nou retrouv. Ciao, bye bye. Bonne fin d'après-midi. Merci, allez, au revoir. Allez, au revoir. Allez, 17 heures passées de 10 minutes, en tout cas, c'était le jeu des 5 secondes. Maintenant, place au jeu, le ni allô, ni bonjour. Allez, appel lé min sur le standard de la radio. Le jeu, le ni allô, ni bonjour. C'est parti. Eh ben, ça sonne et ça sonne et ça répond pas. Bon, c'est pas grave, nou pas de l'autre côté. In apèl Lauriane. Oui, sé Lauriane. Nou fé la liaison. Lauriane. Ah, quel dommage. Bascule directement sur la messagerie. In apèl Joanne sur le standard de la radio. Du côté de Saint-Denis. Allô ? Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Quel dommage. Alors, la été koupé. Alors, 2 secondes. Mi rapèl aèl. La été koupé. Ah oui, au bout de 10 secondes, i réponn allô. Joanne Damour. Ah, bah ouais. Ok, d'accord. Allez, bah, nou sava de l'autre côté alors. Ah oui, talèr li réponn amoin, mintnan li réponn pi. É bin, voilà, tout à l'heure, hein. Après 18 heures, on a des appels qui vont enchaîner. En tout cas, si zot i vé pas in ti mésaz an dirèk a la radio, zot i pé konpoz le 06 93 488 996, 06 93 488 996 pour les appels en direct. Également, donc, pour les plus timides, hein, par un texto 06 92 170 862, 06 92 170 862. Allez, 17h14. On appelle Émilie du côté du sud, plus précisément au Tampon. Au toit. Allô ? Allô, quel dommage, bonjour. Bonjour. Mé bien sur le portable de Émilie. Oui. Oui, Émilie, bonjour. C'est Dany du Tropical After. Ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou Émilie. Par kosa mi komans ? Les deux. Les deux ? Ah, bah, mi pé pa komans lé dé, hein. Fo mi komans la par... La mauvaise. La mauvaise, bon. Ah oui, maron, tout. Oua, demoun, toi, koman i lé, i komans par lé dé. Non, mé... Oh, j'hallucine, hein. Alors, Émilie, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'in pak kado, notamment quatre places de cinéma. Voilà la mauvaise nouvelle, Émilie. Oh ben, zut, hein. Eh ben oui, hein, zut, hein. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio cet après-midi. Oh, sérieux ? Oui, sur Kayanm FM, Émilie. Ah ben, c'est bien. Bah oui. Une première. Pourquoi une première ? Une première, moi, j'avais pas sa radio, moi. Bah oui, bah, OK, chanté osi, hein, mi koné Émilie, i yèm fé karaoké le samedi après-midi. Ah non, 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 c'est pas moi du tout, ça. Atann, oh, Émilie, ah, non, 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 Émilie. Non. Alors, Émilie, quelle chanson ou yèm chanté ? Aïe, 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 mé mi yèm pa shanté, mi yèm dansé, mé mi yèm pa shanté. Alors, bah, quelle chanson ou yèm dansé ? Mi yèm lé zouk, moin, lé zouk shéré, tout, in pé tout, tout. Ah, lé zouk, lé zouk shéré. Tout, voilà. D'accord. Non, lé séga, lé séga osi mèm. D'accord, é kèl séga ou yèm dansé ? Sé banna ki vien an tèt, na poin. Ah. Mi yèm tout. Ou yèm tout ? Ou koné, la di, à ce qui paraît, la di le mèr du Tampon, banna i yèm Dodo Baba, Sky to Be. Mé mi yèm osi. Ah, ou yèm osi an plis ? Mi yèm osi. Ah, d'accord. Bon. I fé parti. Ah, bah oui. Bon, Émilie, ou lé pa tro désu kan mèm ? Enfin, un petit peu quand même, mais bon, après, c'est le jeu, hein, que veux-tu ? Non, mé inkièt pa. An plis, nou lé le 11 mai 2020, c'est le déconfinement. É mi lès kan mèm une autre chance, hein, kosa ou di ? Oui, voilà. Voilà. Bon. Alors, nou va korsé un petit peu le jeu, Émilie, d'accord ? Parce que mi voi ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90, donc le 10 mai 2020 à 13 heures passées de 23 minutes et 57 secondes, c'est ça ? Hein ? Ah, mi antann pa. Allô ? Allô ? Émilie ? Ah, la koupé. La été koupé. Bon. Alors, mon rapèl toi, Émilie, hein. 2 secondes. Oui, tann pa rézo, sa. Mon rapèl toi. Allez, c'est parti, nou rapèl. 17 minutes 17. 17 minutes 17, quand même. Allô ? Oui, allô. Alors, du coup, Émilie, la été koupé. Ou la poin rézo ? Ben, sa i dépan. Ah, bah oui. Ousa mi lé, normalman, mi na rézo, hein. Alors, on peut pas aller plus loin que 2. Ah, pé pa pli loin de 2 kilomèt. Ou pé pa ? Mi pé pa. Mi pé pa alé pli loin ke déor. Moin lé déza déor. Ah oui, d'accord, ok. Ah, osi, ben, di le mèr ral in pé de béton osi. Omoin, lé déor. Non. Mon mèr, lé bien. Oui, mi koné, mé lé bien. Non, mé mi di konmsa, o ka ou ou vé alé in pé déor. Ah, osi. Mé ma parti déor, lé bétoné, tout, ah, d'accord. Kèk i lavé zèrb, moin. Ouais, parske Tampon na zèrb, sa, oui. Ah oui, na bokou, bokou, bokou. Ouais, sé sa. Bokou, ouais. Bon, alors, Émilie, soyons sérieux 2 minutes. Non, parske bon, voilà. Alors, donc, ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90, donc le 10 mai 2020, c'est ça, hein, donc à 13 heures passées de 23 minutes et 57 secondes. Ouais. Voilà. Pour être plus précis, je peux pas. Ah ben, non, c'est moi qui peux pas être plus précis. Moi non plus. Bah, moi, ouais. Encore moins. Ouais, sé, ouais, demoun Tampon koman i lé, i lès pa moin kozé, ouais. É ben, alors, Émilie, soyons sérieux 2 minutes, parske sinon sa, mi koné ousa karbiré é mi gingn pi kozé. Alors, moin, mi lé pré a ofèr aou une nuitée pour deux personnes à l'hôtel Le Récif, plus le petit déjeuner inclus. D'accord ? Plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt en jeu. À une condition. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Bah, sé mor, mi koné pa. Sé koi ? Sé mor, ah, tout de suite, ou abandone, koi. Ah, tout de suite, mi di, ah, oh, bah, mi pé pa, mé sa pa invanté, mi koné pa. Ah, ou noré pu éséyé, hein. Ah, bah non, bah, mi koné pa. Ah, bah oui, oui. Mèm pa in ti luèr ki di amoin ke mi pé gagné, mèm pa. Na mèm pa in mo ki vien. Ah bah. Ma lès pou lézot, koman. Ah oui, tout le moun Tampon, hein, i déklar forfé dirèk, hein, pa bon sa. Bah oui, bah, pa le choi. Sa sèr a rien, mi sa atardé dan le téléfone ou donn aou in répons, mé na pa de répons. Ah bah, ok, bah, mon, ou lé dirèk kan mèm, Émilie, hein. Ah ouais, toujours été. Ah bah oui. Bon, Émilie, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM, hein. Ah, talèr ou va dir amoin ankor. Alors, Kan mèm pa. Ah, ou èskap Jirman. Kan la di, non, mé mi dirèk, in, bon. Alor, Émilie, donk le slogan de la radio Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté branz lishaz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Dakor, OK. Lé long, in ? Ah ouais, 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 ben ouais. Ouais, mé tanpon, tanpon na rienk zèrb i pous, na poin brinzèl, donk lé normal ou koné pa. Sé pou sa, voilà, ou la tout konpri. Ouais, Émilie, èske ou na dé ti mésaz fé pasé an dirèk a la radio ? Non. Tout de suite. Mèm pa pou l'animatèr. Alor, non, non. L'animatèr, non, alor, moin, mi kont pou du bèr. Non, fransman, non, mé mi remèrsi azot kan mèm d'avoir lès amoin ma shans, mèm si ma pa gagné, é in ti big up azot, é voilà. Oui, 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 oui. Bonne continuation. Espérons pour la prochaine fois. Bah oui, bah retiens bien le slogan. Peut-être la prochaine fois, on rappelle toi. Ouais, pas de souci. En tout cas, Émilie, mi souhaite une très bonne, bah, très bon après-midi, fin d'après-midi, parce qu'il est déjà 17 heures passées de 20 minutes. Et peut-être à la prochaine. Lé bon ? Bah, pas de souci, merci à vous aussi. Merci, allez, ciao, bye bye. Allez, bye bye. Allez, 17h21, on fait une petite pause quand même, hein, musicale, ou nou pran un dernier appel ? Allez, dernier appel avant de marquer la pause. Allez, on appelle Marina sur le standard. Mi koné pa ousa i sort. Mé sa pa di mi koné pa. Allez, c'est parti. Allô ? Allô ? Quel dommage, bonjour. Oui, bonjour. Mais bien sur le portable de Marina ? Oui. Oui, Marina, bonjour. C'est Dany de Tropical Night, Tropical Night Live Tour ou Tropical After ou Tropical Morning, peu importe. Oui. Vous allez bien ? Ça va. Ah, moin osi, bien, mèrsi. Ah. I fé rir aou. Oh, Marina. Alor, Marina, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Ah ben, sak ou vé. Ah, sak mi vé, alor. Ou pé pa dir amoin sak mi vé, té. Oh, mé sa, kan mèm. Ah, mé mi va komansé par la mauvaise nouvelle. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô, ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô, ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment quatre places de cinéma. Voilà la mauvaise nouvelle. Et la bonne nouvelle. Ah, falé dir allô ? Non, falé pa dir allô. Falé pa dir allô, justement. Et falé pa dir bonjour également. Ah bon ? Bah oui, d'où le jeu le ni allô ni bonjour. Ni allô ni bonjour. Ah, d'accord. Le temps que ou tilt. Ah, bah, je savais pas. Ou sé vréman une blonde, ouais. Bon. Non, mi kas kui, Marina, hein. Mi koné ou lé pa blonde. Enfin, de loin. Mais voilà. Ouais, bah oui. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio cet après-midi sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ah ouais. Ah bah oui, té, ou mèm. Ah, kèlkin i fé lé shoz a moitié, don. Ah. Marina, ou lé désu ? Ah ben, super, ben, super. Alor, mi antann aou de loin, lé normal ? Ouais, en fait, sé mi an voiture. Ah. Ah, en fait, ou lé an voiture, d'accord. Attends, attends, mi va... Oui, c'est pour les auditeurs antann aou bien, tu vois, et moi aussi, pareil. C'est pour le confort des oreilles. Ouais. Oui, parce... Là, voilà. Ah, ben là, lé mieux quand même, Marina, ou... Ben oui. Ah, ou dékone, ou tann dékone, tu mens, quoi. Alors, Marina, ou lé désu ou pa ? Ben, un petit peu, ben oui, si na pa gagné. Ah, ben écoute, c'est mon faute, tu as pas gagné. Non, mi plézant, Marina, mi lès aou kan mèm une autre chance, d'accord ? Ouais. Alors, donc, mi voi ou lavé partisip au jeu Récif par SMS au 80 90 le 10 mai. Oui, voilà. À 14 heures passées de 2 minutes et 42 secondes, c'est ça, hein ? Oui, oui. Alors, donc, moin, mi lé pré à ofèr aou une nuitée pour deux personnes à l'hôtel Le Récif, plus le pack cadeau que vien de mi remèt en jeu, à une condition. Oui. Ah, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Le slogan ? Un slogan. C'est une phrase identitaire. Pas écouté du tout. Ah, Marina. Kèl koté ou sort, ou ? Saint-André. Ah ben voilà, Saint-André. Ouais, ou la vi koman demoun Saint-André, koman i lé, i ékout pa radio. Ah ben voilà. Ma pa ékouté. Ah non, ben. Mé an fèt, zordi, sé lanivèrsèr de la sèr, donk mi lé in pé okipé an se moman. Dakor. Ou invit amoin ? Ah, ben, vien, oh, si ou mi gingn kado, lé bon. Ben voilà, tout de suite, hein, si gingn kado, lé bon, bah oui, ouais, bah oui, bah oui. Ou koné, Noël la fine pasé, hein, é Noël lé ankor loin, mé pa ankor le pié Noël, hein, s'il te plaît, hein. Ah oui, ah, tout de suite, kan i invit amoin, non, mé si mi aport kado, ouais, ah, mé ou dékone, ou, Marina, ou pran amoin pou in figir Pèr Noël, alor. Déza, an plis, ou la zamé vi amoin. Donk, koman ou pé savoir, moin, sé le Pèr Noël, franshman. Voilà. Bon, Marina, ouais, mi va dir kan mèm le slogan, hein. Ouais. Bon, alor, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté i manz lésaz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Dakor. Ou la retenu ? Oui. Bon, lé long. Ouais. Bah, la di aske parèy, kan lé long lé méyèr, é kan la di lé pti, lé kourt, lé mignon. Ah, osi, koné pa kosa fo shoizi. Ah ben oui. Bah oui. Ou na le shoi, hein. Ou na... Néna tèlman lafèr. Ou na le, non, mi parl de la fraz, hein, mi parl pa d'ot shoz. Oui, oui, de la fraz. Oui, sé sa. Voilà. An tou ka, Marina, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk ? Parske ma vi aparaman ke sé lanivèrsèr de out sèr, sé sa ? Oui, ben voilà, sé lanivèrsèr d'Océane, sa fé kan mèm in joyeux anniversaire, si i antann amoin. É si i antann pa ou, koman i fé ? Ah ben, si nora touzour inn, va di ali. Ah ben, lé bon, si nora touzour inn, va di ali, lé bon. Ben oui. Bon, an tou ka, ben, nou souèt aèl, anfin, mi souèt ali bon anivèrsèr, joyeux anniversaire. É pi, ben, voilà, koi. Mi vien manz gato aswar. Mèrsi. Mi fini 18 èr. Mèrsi, pa de problèm. Mé bon, mi fini 18 èr, donk dan kèlk minit, mi fini. Mi vien manz gato. An tou ka, mi souèt aou in trè bon aprémidi. É pi, ben, pétèt a la proshèn. Mèrsi, au revoir, oui, à la prochaine. Mèrsi. Alé, ciao, bye bye. Alé, au revoir. Allez, 17 heures passées de 27 minutes à l'écoute de Kayanm FM en ce lundi après-midi, hein, lundi à fin d'après-midi, on va dire, hein. Parce que oui, qui arrive 18 heures en tout cas. Allez, on va s'écouter, on va faire une pause. Donc, mi anons azot kan mèm sak nou va ékouté la, m'avé di tout à l'heure. Donc, Daddy Yankee, nou nora égalman donc Admiral T en featuring avec Stony et le nouveau titre de Abdoul sur Kayanm FM. Allez, à tout de suite. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. Le direct radio avec Kayanm FM, Kayanm FM. Avec Dany sur ta radio. Kayanm FM. Kayanm FM. Allez, 17 heures passées de 38 minutes dans le Tropical After jusqu'à 18 heures. C'est Dany qui accompagne azot. Allez, deuxième partie du jeu, le Ni Allô Ni Bonjour. Jusqu'à 18 heures sur Kayanm FM. Également, donc, si zot i vé anvoy dé textos, hein, c'est possible. Au 06 92 170 862, 06 92 170 862. Un appel Ivana sur le standard de la radio. Allez, c'est parti dans le jeu le Ni Allô Ni Bonjour. Bon. C'est pas grave. Èl i apèl Lisa, sur le standard de la radio, du côté de Saint-Denis. Allez, c'est parti. Ok, sé pa grav. Nou sava du kou du koté du Tampon, alor. On appelle Erika sur le standard. C'est parti. Bonjour, je ne suis pas... Bonjour, oui, effectivement, ou lé pa disponible. Allez, nou pas le dernier appel. Oui, le dernier appel, oui, parske la parti vit kan mèm, hein. Allez, nou pas le dernier appel dans le jeu, le ni alo ni bonjour. I apèl Raïssa du côté de Saint-Pierre. Allez, c'est parti. Raïssa du côté de Saint-Pierre. Saint-Pierre. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Raïssa ? Oui, c'est qui ? Oui, c'est Dany du Tropical After, ou lé bien ? Qui ? C'est Dany de Tropical Night After Émission, ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, Raïssa, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou, par kosa mi komans ? La mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni alo ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn alo, ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment donc quatre places de cinéma. D'accord. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio cet après-midi, enfin, fin d'après-midi, sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. I fé rir aou. Pourquoi i fé rir aou ? Allez, explique-nous ton ressenti, Raïssa. C'est première fois ou pas à la radio ? Non, mé mi té dor. Ah, ou té dor ? Ah ouais, ma fé révèy aou alor. Non, mé pa grav, falé mi té lèv de toute façon. Ah bah oui, bah osi, ou travay pa osi. Ou koné, nou lé lindi, hein, et le lundi 11 mai, c'est le déconfinement. La mirak, ou lé pa déor. Ah, ben, lès demoun déor, mi préfèr rès konfiné. Ah, ou préfèr rès konfiné alor. D'accord, lé pa, voilà, ou lé pa vréman totalman dékonfiné alor. Voilà. Kan lé sir nora pi korona, la, nou va sort déor. D'accord. Ou koné, va dir in bon moman, sa. Ben, pa grav, va rès anfèrmé. Va rès anfèrmé, bon, na rézon. Dor. Oui. Ou koné, sinon, mèt aou sou ipnoz, hein, é ou dor pandan omoin 4 an. É ou lèv pi. Non, mi plézant. Raïssa. Raïssa, donk, ou lé désu ou pa ? Pa vréman. Pa vréman ? D'accord. On diré ou yèm pa lé gard sinéma, ouais. Mèm si an se moman, lé pa ankor. Si, mé, koman dir, néna Netflix, néna téléchargement, néna streaming, voilà koi. Ah oui, ah, oh, an plis, ou di sa a la radio, oui, ah, ou pa lèk sa, oh. Pa pèr rien, moin. Ah oui, ou wa demoun Sin-Pièr koman i lé, hein ? Bon, Raïssa, mi lès aou kan mèm in ot shans, lé bon ? D'accord. Bon, é la, nou va komans in ti pé le jeu, parske mi voi ou lavé partisip o jeu Récif par SMS au 80 90, donc le 10 mai 2020, en 21 heures passées de 25 minutes et 28 secondes. C'est bien ça ? Oui. Alors, donc, moin, mi lé pré a ofèr aou une nuitée pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus le pack cadeau que vien de remettre en jeu à une condition. D'accord. Ah, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Le slogan ? slogan konplé de Kayanm FM. Ouais. Alé. Ben, koné pa. La vi, ou vien de lévé. Ah. Bon, alor, non, sé pa sa, sé ke mi ékout pa radio. Ah ben, ou la vi, kan i ékout pa radio, ou la vi kèl koté kado i pas. Oui, ma vi sa. Ben, ou la vi, hein. Bon, alor, mi va dir kan mèm le slogan de la radio Kayanm FM, o ka ou si la proshèn foi, mi rapèl aou. On sait jamais, hein. Donc, oui, d'accord. Donc voilà. Alors, le slogan de la radio Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou. Kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. D'accord, c'est bon à savoir. Ah ben voilà. Lé long, hein ? Pa trouv sa loin ? Ah bon ? Bah, eh, fo kan i gingn in bon kado konmsa, i fo trouv loin, té, o mèm. Ou kèl kado la i sort, kèl kado la i sort sou pié d'boi, koi. Ah, kan mèm. Mé bon, apré, il est vrai ke Pak la fini, hein, ou sa pi trouv kado, ou sa pi... Si, la fèt dé mèr i ariv, hein. Bah, kosa ou vé dir, ma par la. Bah alor, ékout, hein, bah oui, mé voilà, pétèt la fèt dé mèr, mi va rapèl aou, on sait jamais. Bon, mi komans mèt si mon kalandriyé, hein, kan mèm. Ah oui, mèt si kalandriyé, mé apèl pa Émiette. Sé pa sa. Ah ben, atann, oh, ou di amoin mèt si kalandriyé. Fo pa mèt. Sa ? Moin, mi apèl aou. Ah, ou di fo mèt, oh. Ben oui, mèt si kalandriyé. Di, bon, alé, in apèl de la radio. Voilà, le 1, le tèl, tèl dat, voilà. Voyons, voyons, mi apèl pa. Si la pa apèl amoin la, mi arsèl azot, hein. Ah, ben oui. Ou arsèl koi ? Ou, kosa ou arsèl ? Ah, parske ou la donn out niméro, la ? Ben oui, le niméro lé afishé. Oui, bah, ou pé afishé, ou koné, tou lé moi, mi shanj niméro. Donk, Ah, sé détektiv privé, moin, trouv sa in instan. Ah, kosa ? Ah oui, trouv sa vit, hein, niméro de téléfone, sé vit trouvé de nos jours, hein. Ah bon ? Ah oui, kalkil aou sa. Kalkil aou sa, Raïssa. Moin la vi demoun sa, épi koman i oz di, ah, sé la mort dirèk a la radio. Té maman. Ah oui, ben, ou na toupé, hein. Bon, Raïssa, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Souhaite un joyeux anniversaire à mon neveu Raphaël, un gros bisou à toute ma famille, tout mon bann vré, et bisous à tous mes ennemis, il est toujours vivant. Lol. Dakor. É amoin, mi gingn pa bizou, moin, alor. Ou fé bizou dé zénmi, ou fé pa bizou pou lanimatèr, alor. Toi, alor. Ah, ben la, lé zoli, la. Ou fé bizou bann zénmi, amoin, mi gingn pa, alor. Ah, té, ah, Raïssa. Ma di, mi fé in gro piou, ou la vi ? Ah, non, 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 atann, la, oh, parske la, mi lé pa dakor ditou, hein. Alor, out bann zénmi i mérit bizou, é lanimatèr, i éséy fé gingn in kado, i gingn pa, alor. Ma pa gagné. Ah ben, alor, ma lès aou kan mèm de shans, hein, s'il te plaît, hein. Bon. Ben, pa ma fot si mi ékout pa radio. Ah bah alor, pa mon fot, ou ékout pa radio, ékout in pé radio osi, oh. Oh, oh, sé mon fot. Ah. Dézolé, mi èm rienk lir, mi ékout pa tro la mizik, ni radio, ot, hein. Ah oui. Ah, ou dor é ou lir. Ah ben, ou na rézon. Voilà. Ah ben oui, ou na rézon. An tou ka, Raïssa, mi souèt aou, ben, bone soiré, hein, tan k'i lé, hein. Bone soiré. Merci. Épi, ben, nou artrouv pétèt, hein ? Ok, mi atann la fèt dé mèr. Oui, sé sa, oui. Effectivement. Nou artrouv, bone soiré aou, ciao, bye bye. Merci, bye. Allez, 17 heures passées de 48 minutes, donc c'était le dernier appel sur le standard de la